yw Eleri ac dwi'n byw yn Manclochog ac wedi bod yn darlithio yng Coleg Sir Benfro ers 20 mlynedd bellach. Rwy'n rhan o'r tîm trin harddwch ac mae cwbl o ni'n siarad Cymraeg sydd yn help mawr i'r myfyrwyr sydd yn rhugl yn Gymraeg yn naturiol, ond hefyd dwi'n helpu i hybu'r Gymraeg yn naturiol i'r merched neu'r myfyrwyr sydd yn gwneud trin harddwch yn y coleg. Dros y 2 flynedd diwethaf, mae plant o ysgol Preseli wedi bod yn dod am ddiwrnod i wneud trin gwallt a harddwch. A mae wedi bod yn bleser o'r mwyaf i ddysgu'r 5 o ferched sydd wedi bod yn dod lawr bob dydd Iau blwyddyn diwethaf a bob dydd Gwener eleni. Felly dwi wedi bod yn dysgu lefel 2 trin gwallt a harddwch a lefel 2, lefel 1 llynedd, lefel 2 eleni i'r merched o Preseli. Felly dwi wedi bod yn darparu'r gwaith, dysgu'r gwaith yn Gymraeg, maen nhw wedi bod yn cyflawni asyniadau trwy'r gyfrwng y Gymraeg, a hefyd maen nhw wedi bod yn cwblhau gwaith ymarferol trwy'r gyfrwng y Gymraeg hefyd. Mae wedi bod yn bleser i dysgu nhw, maen nhw wedi gwneud gwaith da iawn, a dwi wedi mwynhau dysgu trwy'r gyfrwng y Gymraeg. Nid yn unig gyda plant ysgol y Preseli, ond gyda plant sydd gyda fi yn llawn amser, mae tair wedi bod y fi eleni sy'n rhugl yn y Gymraeg ac mae wedi bod yn lyflu gallu siarad Cymraeg gyda nhw trwy'r amser, ond hefyd i ni wedi bod yn annog y merched eraill sydd yn y dosbarth i siarad Cymraeg. Rhai falle ddim mor awyddus ag eraill falle, ond un o'r unedau mae'r merched hefyd yn wneud yw dderbynfa, ac felly jyst i ddysgu nhw i allu cyfathrebu bore da, allai helpu chi, good morning, can I help you, just fel bod nhw'n gwybod rhywfaint o allu cyfarch yn Gymraeg yn help mawr i'r merched i ddatblygu hyder i allu siarad Cymraeg. Shwmae, my name's Leslie Fudge. I'm the curriculum manager here at Pembrokeshire College. I'm here to reinforce the nomination for Eleri for the award. Eleri's been a tutor with us for a number of years now, and she's been responsible for introducing the level 1 and level 2 certificate diploma in hair and beauty for our Welsh-speaking students from Preseli School. This is a new venture for us. We're quite an English medium college, so promoting Welsh has always been quite a challenge, and Eleri has really taken this on. So Eleri has produced resources for assessment and for teaching purposes, and also she's mentored one of our other teachers who's helped deliver the units on the course. Without Eleri, this provision could not have happened, and it's been extremely successful. It's helped to forge links between ourselves and the school, and also promote Welsh language and bilingualism here at Pembrokeshire College. Okay. As well as delivering on this particular course, Eleri has also promoted the use of Welsh with our existing beauty students here at the college on level 1, level 2 and level 3 courses. She has helped with general client care, client communication, consultation through the medium of Welsh, and also integrating it into all teaching sessions. So with our non-speaking Welsh tutors, Eleri has again been enthusiastic and helped to promote Welsh for all our students here doing beauty here at the college. She's also made sure that our beauty students have taken part in the cultural activities here at the college, such as Dydd Santes Dwynwen, Dydd Gwyl Dewi and Diwrnod Shwmae, in order to provide students with an overall Welsh cultural experience as well as our language.
I'd really like to emphasise the support we have here from Pembrokeshire College for Eleri's nomination. She's an excellent tutor, she's always professional and has made a huge difference to the promotion of Welsh here at the college. Thank you, diolch. Hoffwn i ddiolch yn fawr iawn i Lesley Fudge am fy enwebu am y Gwobr Shwmae eleni. Diolch yn fawr iawn. Dwi mor hapus mod i'n cael cyfle i ddysgu trwy gyfrwng y Gymraeg i fyfyrwyr Ysgol Preseli sydd wedi dod lawr o Ysgol Preseli bob dydd Iau a Dydd Gwener dros y 2 flynedd diwetha, ac hefyd i'r myfyrwyr sydd gyda fi llawn amser am fod yn mor barod i siarad Cymraeg. Felly diolch yn fawr iawn.